Nunca pensé que el mundo me daría esta alegría. En la familia Bercomi no podemos quedarnos con los brazos cruzados. Así que, aparte del paraguas, te podría también llevar a tu casa, si quieres. Me enseñaste a creer en mí de verdad. Eres la calma en mi desvelo, el abrazo que me devuelve paz. Yo no sabía lo que era sentirme Pues tendrían que mover la pelota más rápido.